Крымын кужӧмаӧсь жугӧдны выль нефазъяслысь парк. Найӧ тшӧтш сэтшӧмӧсь, мый волісны миян республикаӧ. Ӧти кадӧ, 2016-ӧд вося августӧ. Лоис тӧдса, мый Керчын машинаяс кутысь овмӧсыс антифриз пыдди кисьталӧма ва. Та вӧсна сімыс вайӧдӧма жугалӧмӧдз. Та йылысь юӧртіс карса мэр Сергей Бороздин да шыӧдчис порядок дорйысьяс дорӧ. Некымын да нефаз, 10 нефаз разӧдӧмаӧсь, и кӧнӧсь агрегатъясыс абу гӧгӧрвоана. Ӧні видлалӧны налысь кабалаяс. Автобус сейчас заехал при мне вот один, но вход на выезд заблокирован газелью. Тайӧ лоӧмтор бӧрся видзӧдӧны и Сыктывкарын. Миян ӧні уджалӧ 40 татшӧм автобус. 20-ыс выльджык тэчас серти. Налӧн ветлӧм бӧрся видзӧдӧ Минпров. Ӧд налӧн уджалӧм серти лоӧ гӧгӧрвоана, кутасны-ӧ миянын ветлыны биару вылын автобусъяс нӧшта. Тут достаточно хорошие результаты. Из 60 автобусов на сегодняшний момент на техобслуживании находится один, на ремонте две единицы. Это составляет где-то порядка 5% от общей численности, то есть коэффициент выхода на линию 95%. Остальной тип подвижного состава тоже поддерживается в достаточно хорошем и удовлетворительном состоянии, в зависимости от возраста. Ветлӧмсӧ дӧзьӧритан котыръяс автобусъяс ошкӧны. Эмӧсь машинаяс, мый кык да джын воӧн мунісны миллион джын километра. Но та вылӧ видзӧдтӧг журъялӧны жугавтӧг. Охлаждающие жидкости, они имеют определённые компоненты, которые сохраняют двигатель, то есть предотвращают коррозию, появление раковин в системе внутри двигателя. Среди охлаждающих жидкостей также есть хорошие, есть плохие. То есть, да, действительно, вода, она, это, ну, так скажем, самый плохой охлаждающий элемент. Но, как бы сказать, чтоб только всё от воды, не уверен. Это как бы, наверное, повлияло, но не 100% и только из-за вот этого. И збыль, помкаыс вермас оз сӧмын ваӧн лоны. Керчын йӧз ветлӧны 15 шайтысь, миян 26-ысь. Вермас лоны, чукӧрмисны сьӧкыдлунъяс. Кывкӧртӧдъяс вӧчас туялӧм нин.